Тёппеланы Мухамматны жашы Алим 7 жыллыгъында сюргюннге кетип, Къыргъызны Чюй районуну Кегети элинде 1944 жылдан 1956 жылгъа дери жашагъанды. Андан бери келеме, абына, сюрюне, махтала, тюйюле, жарсый, сюйюне. Кёгети кёнделеннге ушагъан сейирлик тау эл эди. Насыпсыз сабийлигими насыплы этген жер. «Къурч комиссар». Бушуу поэмасы. Шыкъыны ташларыча ауур сёзлю, Чегемни къушларыча жютю кёзлю, болгъанны, боллукъну да билген, келгенни, келликни да кёрген файгъамбар ууазлы Кязим, сабанчы ауазлы Кязим. Айып этме, тынчайтмай къабырынгда чакъырама дуния жарыгъына. Санга, о, жаланда санга айтыргъа, халкъ эсича эсинги сагъайтыргъа, жюрегими боз ырхылай талагъан, жюрегингде сау болмаз жаралай къалгъан жарсыуларыбызны бир селеймеген, ажымлы хорламланы сен билмеген заман жолларында бири къача, бири къууа, жетгенлерин жолда бууа, аны ызындан палах тууа, хатасыз халкъ аны жууа жашагъаныбызны. Бир жыл тюйюл, эки жыл да тюйюл, бизни тюйюп, боран, уруш, ачы кёчгюнчюлюк, адам башын малча санау, азчылыкъ, кёпчюлюк, игилеге дау, байланы къыстау, налог, заём, эшегинги окъуна сау, тюзлюк, сабырлыкъ, хюнерлик кери, дып деген душман асмакъгъа дери, гемуевщина Чегемде, Бахсанда, калмыковщина Къабарты-Малкъарда, тауда къой кютген къарангы таулу, троцкист, совет властны жауу, къошхар ташчы, атын жаза билмеген, шауурдатчы, башха жерни кёрмеген, ингилизли тасхачыгъа саналады. Къайда ёлгени билинмей къалады. О, Кязим, аны ючюн а алгъа, жырларгъа, жаланда жырларгъа, кёкюрегингден къан бюрке, жырларгъа, ашаса да бит, сирке, жырларгъа. Алгъа, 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 хорлау алыргъа, коммунизм жашаугъа женгил барыргъа. Худургъа, къара тузлукъгъа термилгенде, жашасын бизни Сталин дерге, кечеден тангнга атангы жойсала, сени ёксюз этип къойсала, жашасын бачама Сталин дерге, халкъ сюйген батыр жаш, журтум деген тутулуп айдалса сюйген элинден, анга да жокъ шеклик не тенглик, класс кюрешде арсарлыкъ, кемлик. О, дагъыда барын унутдургъан, аналаны къум тюзледе улутдургъан, сенича шыйыхланы унукъдургъан, сабийлени къара жерге жутдургъан иш да болду. Халкъны саулай юрюлтген, элтип, Азия тюзлерине тёкген. Анда да барыр ючюн алгъа, аркъангдан къайишлик алыргъа. О, Кязим, не къалды халкъ кёрмеген, сени аз халкъынг бюгюле билмеген? Ёлюкле Жамбул куртларында къалгъан, Сары тюзде къамиш бёрюле талагъан, Амударьяда ёксюз сабийле сапдан тиллерин къанатып жалагъан. Барын кёрдюк, барына тёздюк, къыйын жорубузну къаргъамай кётюрдюк. О, Кязим, сени таукеллик сёзюнг, «Адамды бизни атыбыз» деген сезим болуша эди адамлай къалыргъа, налат угъай, бюсюреу алыргъа. Биз жыгъылгъанда, азапны кётюралмай, амалсыз болгъанда, жолну кёралмай, къызыу желле сызгъыра элле аны, таукел эте эди жулдузлай жанып. Шукур болсун, энтда жолубуз алгъа. Аз тюйюл эсе да бизни марагъан, жашайбыз, жол бермей палахлагъа, жолну тынчы жокъ баргъанлагъа. Алай, бу хапарым тарыгъыу тюйюл, Таккушланы Таукъанны кюйю. Ол чегемли эди, тулпар уруят байрагъын тутхан. Таккушланы татлы тукъумда жокъ эди тюйюшюп тутулгъан. Жарлы элле Таккушлары, тюгел Аресейде тута эселе да тюкен. Къызлары субай элле къамишлей, жашлары къартая эдиле ишлей. Мамыр эди саулай тукъум ёзеги, сыйлай эди аланы Чегем ёздени. 20 жыллыкъ эди Таукъан. Бир жол къутулгъан эди тауда, Малкъарукълада жалда тургъанлай, къачхан эди Аресейге жел ургъанлай. Эндиге дери таулада жалчы киши кёрмеген эди къачып, атасы этген эди къуугъун. Жокъ эди Таукъанны аты-чуу. 1916-чы жылда Чегемден кетген эдиле дуния урушха. Чалбашланы Гычы да сары мыйыкълы тургъан эди Австрияда бир ыйыкъны. Бир кюн а, бир жауун кюн чабыуулда Таукъанны таныды. Солдат ол да. Аны да австрий ушкогу къолунда, аны да къатхан чабагъы къойнунда. Чапхан эди тели болгъанча Гычы, къадини тентек жашына къычырып: «Ант ызынгдан боллукъ, саумуса?» — деди. Таукъан орусча жаркъмалап сёлешди. Чалбашланы Гычы ач эди бек. Ачыуу бурнунда, жетдирди сермеп: «Хауле эдинг да, киндиги юзюлген чечек, Чегемни бетин, анангы унутханса», — деп. Сора жиляп, къатхан чабагъын тиледи. Къучакълашдыла, къаратып тийрени. Эки чегемли олтургъан элле дуппурда, бир-бирден саулукъ, эсенлик сурап. Гычы айтхан эди Чегемни хапарын, къызланы жетгенлерин, ариулукъларын. Сора къачхан элле кече белинде жанларын алып эски Чегемге. Къатын алыргъа сюе эди Таукъан, атасына къаш тюе эди Таукъан. Атасы аны къачып кетгенин кечмей, къыйыргъа жибере эди кече. Жулдузлагъа къарай эди Таукъан, къачып, тойгъа бара эди Таукъан. Кёп ариу къыз къарай эди анга. Ёзден къыз Батууну марай эди Таукъан. Шани Адемей ол къызны атасы кёрмей эди Таукъанны хатасын, бирде уа ол салып келди къадиге. Айтды, къарамай таулада халге: «Къызым жетгенди, тийишлиди, билеме. Ал жашынга, жууукълугъунгу сюеме». Сабыр сёлешди Таккушланы къади. Иги таный эди Шани Адемейни. «Эшшиги, сен мени адамгъа санап келгенсе, жаным къор, Аллах шагъат. Алай сен къызынга ышаннганча, мен да ышансам эди жашха, биз жууукъла болур эк бирге. Саулай Чегем сукъланырча бизге. Не медет, мени жашым хауле, учхун, анга базынып, не жууукъ тутхун?» Адемей мыйыкъ тюбюнден кюлдю. Насият жигин узакъдан келтирди. «Къади, сен бийле оноугъа чакъыргъан, тёреде тёрде олтургъан. Жашны жангылычларын къарыулап, къыйнайса кесинги, тарыгъа, къой патуаны. Оздурмай келечи жибер юйюме, къолайынгы бичип». Кёп турмай, Шани жууукълукъ алды. Таукъан къууанып, кёрюне барды. Алай Чегемде келин келирин сакъламай урду ынгылап жели. Таукъан атланды, жаш къаны уруп, кюрешге чыкъды, къан чериу къуруп. Тюзледе тулпар, таулада кийик, хумаллакъ ашап эсирген кибик. Алай жюрюдю тамам эки жыл. Ючюнчю жыл а жайгъыда, къылычын чыгъарып къынындан, уруш этди кёп ташлы Одайгыда. Халкъ да кётюрюлдю къайгъыгъа. Таукъан айтыла эди элледе, бош бола эди къазауатчы эрлеге. Тузулгуну, Илячыны деп, анга Кязим да жаза эди назмула. Санына жангылмай, кёрпе тон бичип, Бату да сакълай эди саз бола. Уруш жолу къайда да ачы, Таукъан келе эди къачып, акъ къая башы жол бла, Тузулгу тюбю къол бла. Ызын тутхан эди мыртазакъ, аны жанын излеген къазакъ. Ол Ишиуайланы Иналукъ, малы, жери ючюн къыйналып жюрюй эди, тюзлюк дертине зикир, дуа да келтире. Ол кече уа, ай жарыгъында, Аллахны да ыразылыгъында, Таукъан жыйынны къая ырбыннга тыйды да, салды къыргъыннга. Таукъан атдан жыгъылгъанда, жаны тамагъына тыгъылгъанда, бир узакъ жырчыкъ эшитилди, жарлы ёлмезин билди. Большевикле келелле, ёзенлени цеп болуп, душманланы хорларбыз биз аладан кёп болуп. Таукъан сюйреле, сюйрей тёрт санын, Къочхарташха жетдирген эди жанын. Анда уа бир къыз сени сюйген, тойда бир тепсегенинги кёрген, Сенсиз жашауну жукъгъа тергемеген, къуругъан чёп кибик да кёрмеген Саудат, Эсенбийланы Саудат, тыялмай аны адет-уят. Халкъ кёре, чыкъды аллынга, ол налат бере къаллынга. Жараларынгы байлады, къыйын жашауну сайлады. Жюгюрюшгюде уа башха къыз, Шаний Адемейни къызы, сени аллынга къарап, тон тиге эди къызыу, дагъыда сен азатлыкъ деп эте эдинг сант, дагъыда сен сюеме деп эте эдинг ант. Къыйын жолла къашларынгы тюйдюрселе да, Саудат байлагъан жараларынг кюйдюрселе да, къочхар ташда сакълай эдинг заман, дерт ташына билене эди къаманг, анда Саудатны къызыу эринлерин жюлюнмеген гырхы бетингде сезе, жара ачытханына, хорлатханынга тёзе. Айта энг: «Батыу тюйюл юлюшюм, о, Саудат, сенсе деп тюнюм-тюшюм». Сора хар замандача кече белинде кетген эди Таукъан. Хурейилги элни кюллюм жанында сызгъа бола ётген эди Таукъан. Чалбашланы Гычы да Къойдун къолда кечеги гёзетчи эди. Жолда партизанлагъа кирген къабакъны сакълай эди. Айыулу тамакъны ол кёрген эди, сызгъада къарелди. Жылкъыны къоюп, сёдегей сала энди. Эртте Австрияда таныгъанча таныды Таукъанны бет къаны къача жан тенги ёлген сунуучу Гычы. Бу жолда чапхан эди къычырып, элтген эди аны партизанлагъа, сермешге хазырлана тургъанлагъа. Сора таудан эннген эди жыйын, къыргъан эди къазакъ чериуню тыйып, элине къайтхан эди Таукъан, зулмулукъ тайгъан эди таудан. Таукъан комиссар болуп турду. Маузери белинде жангыны чархын бурду. Айтдыла уллу-гитче: Жукъурушкюде, Нальчикде батыр жашды. Тюз ишлиди. Аллай жашха тийишлиди оноуну башы, юйню тёрю, жыйынны аллы, атны чапхычы. Сора керек эди къурч комиссаргъа жангы жашауну женгил къураргъа. «О, хахай» дегеннге саугъа, «ол алай некди» дегеннге къаугъа. Кеси сёлешсе уа, ычхынып, халкъ къобуп, къарс уруп, къычырып, туугъан жеринде алай башлады, чачдырып тауланы, ташланы. Тарлагъа тюз жолла ишлетди, чакъырып токъланы, ачланы, билген-билмеген жашланы, эски тирменлени, эски тёрелени кетертди. Къарыулуну, къарыусузну, жалкъауну, арыусузну тенг этди. Чегемде шибила чыракъла жакъды. Нартюх орнуна будай ашатды. Жыйында, къыйырда, тынчда, къыйында аны махтагъан. Жашчыкъ тууса, атын атагъан. Къыз тууса, анга берирге айтхан. Аузундан сёзю чыкъса, ол къаяланы зынгырдатса, дауурбасла ойнатхан. Алай жырладыла тауда жангы жырланы, жолла, тёреле да жангырып. Биз, къурч билекле, темир кёкюрекле, хорлам салабыз жерде эм кёкде, дедиле уллула, гитчеле. Тауладан кетселе, келселе, жашасын Таккушланы Таукъан. Алгъа, аныча ишлерге, жашаргъа, жангыгъа, жаланда жангыгъа. Анасы ёлсюн алгъынгыны, атасы къаядан кетсин. Биз, къурч билекле, темир кёкюрекле, хорлам салабыз жерде эм кёкде. Таукъан — къурч комиссар, жигитлени да жигити. Барады алгъа, жол ызлай. Социализмни бегитип, жангырадыла юйле, адетле. Ма былай жазадыла поэтле. Къаяланы зынгырдатхан, жюреклени жарытхан, тау элледе азатлыкъны эшиклерин кенг ачхан, къамичи саплай субайды ол, шемшер агъачлай къаты. Ёмюрлеге да айтылыр Таукъан батырны аты. Таукъан а жукъламай эди кече, атда кёп жюрюгенден бечел. Бир тохтамай сабан сюрюрге, азатлыкъ сабанын, бир тохтамай дерсге жюрюрге совет адамы. Дюн-дунияны сабанларына революция урлукъ себерге, дюн-дунияны адамларына революция дерс берирге, арбадан атха, атдан машинагъа, Машинадан темир къушлагъа жетишген совет миллетле, бармыды алагъа ушагъан? Мыхыл уя сууна жууана, къала Кундур элине чыгъыучу, тохтагъан тюзюнде чалгъы чала, атанг къади да кёп талчыгъыучу, ырхы келгенде Чегемни жуугъан, къошланы да элтген Мыхыл уя. Акъла киргенде сен бугъуп тургъан, халкъ алгъыш этген Мыхыл уя. Заманынг жокъ ары чыгъаргъа, ыргъакъ атып, чабакъ тутаргъа. Тузулгуда атангы гебенлери 101-чиси жанынгы сакълагъан. Къазакъланы къычырып келгенлери, жангыз огъунг сен марамай чартлагъан, бары эсингде. Да барын къоюп, тил да билмей, манифестни окъуйса. Дин тутханланы кетерип, жоюп къой дегенлеге да бек чочуйса. Тюз кёрмей, ёзден деп айтыуну, юйдегинг Шанийланы Батуну мукъут этдирип, жюкюрюшкюге къууандынг. Эл тюбю къалада Шахмырза Саитни «Сания-Шания» китабын къымдынг. Думалада Байсолтанланы Къайытны Къуранын Гитче Камда кюйдюрдюнг. Чалбашланы Гычыны керти тенгинги намаз этеди деп тюйдюрдюнг. Бары ючюн да къара айыпны къарангылыкъгъа, диннге салдынг. Уллу элде межгитни ташларын ташытып, мехкеме къаладынг. Кюмюшлю тауну, Алачаны чачдыргъанда, элни жыйып, хорламланы санадынг. Махтау, совет илмугъа махтау, магъдан ача, былай боллукъду хар тау. Хурлу кёлню жагъасында къыстау завод ишлете, эте эдинг дау. Быллай ишге жаны бла кирмеген, аркъасындан къайишлик тилдирмеген жангылыкъны душманы, жокъ этербиз биз аны. Завод битди да, Хурлу кёлню жагъасына къуултдунг юч элни. Ары Калмыков да келди, Бачама, къууанчлы жыйылыуну ачаргъа. Сени да ёшюнюнге орден тагъып, Чегемни жерлерине мухур салып, той да этдирип, сыйланып кетдиле. Жылла боран ургъанлай ётдюле. Урушха да баргъан эди Таукъан, жаралы болуп къайтхан эди андан. Элни этген эсе да таш жастыкълы, жетди дуния кёрмеген артыкълыкъ. Малла ташыучу вагоннга юрюлюп, бара эди жеринден кёчюрюлюп. Орденле жылтырай элле ёшюнюнде, заман жетген эди ёкюнюрге. Къазахстанда, Жамбул областда жашай эди ол, чамланмай властха. Чегемден къысталгъан ёзденлени кёре эди, тутулуп кетгенлени. Шаний, Адемей да мында сау къалып, Бату да жашай эди эрге барып, барына тынгылай эди Таукъан. Ол энди узакъ эди таудан. Бату анга худурлукъ бере эди. Жарлы Таукъан артыкълыгъын тёлей эди. Комендантдан къоркъа эди Таукъан. Къарны кёп э, ханс отлай эди Таукъан. Хар затха келеди къартлыкъ, терекге, ташха, адамгъа. Жокъ жерни юсюнде къаллыкъ, болмаз ёлюмню алдаргъа. Таукъаннга да ол келди жетип, Жамбулда аны борбайсыз этип. Артха да мал къатыш келе эди Таукъан, жашаууна налат бере эди Таукъан. Артыкълыгъын, ажымлыгъын да чегип, Чегемде ёлюр ауруудан ауруду. Къаяла чачдырыучу жигит кётюралмайды сабий дауурну. Нурсифат, хорлугъун кётюрген комиссар, ёзден къыз Батуну къойгъанда, экинчиге келген. Ол сабийлигинде чабыучу кёк сыртла угъай, терезеде саргъалгъан сары жарла ачыу этергеча ажашмай кёзден алай турадыла. Комиссар ынчхайды, ажымлы термиле, болмайын къарыуу суу жутар. Бир жырчыкъ узакъдан эшитиле. Ала чабакълай ойнайла Хурлу кёзлю суунда. Эл-элле келип къарайла Хурлу кёлде къуумгъа. Неди ол, тойму этедиле элде? Сен кёлню жагъасында магъдан жуугъан заводну ишлетгенде, сени, Бачаманы да махтап, алай жырлагъан элле сабийле. Бойнунга къызыл галстук тагъып, пионерге да алгъан элле. О, мени сыйлым, бирле барып Хурлу кёлде чабакъ тутсала, ол мени жанымы къалдырыр. Таукел эт, жарлы сен, бусагъат келинчик тюкенден чапдырыр. Хурлу кёл а къуругъан эди. Тау суулада чабакъ жюзмейди. Жолу чайыр сен туугъан элни, Алмалыда кёгет бишмейди. Ичер эм шурдугуну суундан, къой, жаным, не файда бош къууумдан? Эски журтда къарт Барий улугъанды, шодургуну сууу эртде къуругъанды. Ёзге не сюер энг, о жарлы жанынг? Келтиригиз Алача тауну зыкасын. Таукел эт, Таукъан, ай, не мадар? Жаны баргъа ёлюм да бар. Алача тауда зыка ёсмейди. Алача тау гелеу ийис этмейди. Не излейди жанынг, о жарлы? Тартмаймыды Къанукъаны тирмени? Эсимдеди, о мени халалым. Анда тартылгъан нартюх унну бир ариу ийиси болуучу эди. Таукел бол, жарлы, таукел бол. Ёлмезлик жокъ, оюлмазлыкъ тау да жокъ. Къанукъаны эски тирменин кесинг ойдургъан энг, жолларын кесип, илипинлерин тюртдюрген энг Къулдеге. Бош жырламай эдиле элледе. Кючню салып, биз тюзетгенбиз ма сыртла бла къолланы, ариу ишлеп алай ётгенбиз ма къая, чынгыл жолланы. Ким эсе да Минги тауну башына ат бла чыгъып барады. Ой, маржа, аягъы юсюне болалгъан жыгъылады, жыгъылады. Таукел эт, жарлы, таукел эт. Кёзюнге кёрюнесе кесинг. Холамлы жыл эд ол. Хар миллет кёргюзте эди хунерин, юлгюсюн. Айт, кимни излейди, о жарлы жанынг? Бату, мен факъыр аны сакъладым. Сен аны къойгъан энг. Бату кулакны къызы эди, Адемейни. Къуллугъунга къоркъгъан эдинг да, атып къойгъан энг, юйюне элтип. Юч кюн тутхан элле аны ёзенде, жиляп оза эдиле кёргенле. Аллыбыз сыртда терекле чакъгъанда, аны сюрюп кетген элле узакъгъа. О мени халалым, Къочхар ташха элт жанымы къалдыргъан тиширыугъа. О жарлы, солуу ал, ажымлы ёлген эди Саудат. Боран улугъан къарангы кече келип, элтген элле ючеу. Сууну тюбюне батханлай элтип, бугъейге атханлай думп болгъан эди Саудат. Сени жараларынгы байлагъан, атынгы айта жашагъан, тюшюнгде келе эди излеп, шекли бола кишилигинге. Аны ючюн а, сюймеклиги кем болмайын, ол хар эртден къычыра эди ол жанда, къаргъыш этмейин санга. Боран улугъан къарангы кече андан эсе санга келге эдиле ючеу. Кишилей къалыр эдинг да, мен уялмай жашар эдим жерден. Мёлеклени да сукъландыргъан Саудат, узакъ ол жанда жукълагъан Саудат. Жокъмуду ана тилимде манга бир кёл этдирлик? О, къой, харип, таукел эт. Жокъ санга анангча сёлеширик. Сен жыйылыу бардырсанг, элледе жалан орус тил тергеле. Жаркъмалай элле таулула, тауча айтыргъа иймене. О, мени элтигиз, Тузгулу башында эски къабырлагъа салыгъыз. Былайда бир элни тюп этген комиссар жатады деп жазыгъыз. Таукел эт, о жарлы, таукел эт. Тузлугуда эски къабырла эртде тюзетилген элле. Анда туристле келиучю таш юйле ишлеген элле. Аузунг от чагъа, жыйылыуда сен алай сёлешгенинг, ант этип, гитчеге, уллугъа сёз бергенинг, болмайын арсар. Ёлюмсюздю, оюлмаз Сталинни иши. Къарсла, узакъгъа созулгъан къарсла. Ол къурагъан къаланы аудурмаз киши. Къарсла, узакъгъа созулгъан къарсла. Олду кюнюбюз, дейин къызыу, айтайын къызып, коммунизмде жашар тау миллетлени тёлюсю. Къарсла, узакъгъа созулгъан къарсла. Ким эсе да къайтарып, къурч комиссар жашасын дегенде уа, къычырыкъ, къаялагъа ычхынып, къайтара элле бары: бизге эски къабырла угъай, жангы юйле, телескопла керек. О, къурч комиссар, терслик боллукъ суна эдинг, темир терек.